Үтүө күнүнэн! Мин бүгүн бу роликпар Success Together компания клеточнай аһылыгын аһааммын туох туһаны ылбыппын билсиһиннэриэхпин баҕарабын. Данилова Надежда диэммин, 53 саастаахпын, Өлүөхүмэ куоратыгар олоробун. Мин былаанан бу клеточное питаниены Success Day, Success Night диэни аһаабытым биир ый буолла. Бу Success Day диэнинэн мин күнүс эбиэккэ аһылыкпын манан аһыыбын үлэбэр. Манан аһаан бараммын киэһэ үлэ чааһа бүтүөр дылы аһаабакка сылдьабын, аччыктаабаппын. Аһылыкпар экономияланабын. Бу билигин бу партнердарга акциянан үс тыһыынчаҕа атыыланан турар бу биир коробка. Онон биир мөһөөккө аһыыбын. Бу манна битэмииннэр, микро-макроэлеменнэр бааллар. Барыта натуральнай. Хабыс-саҥа 23 сылга тахсыбыт буруолуу сылдьар аһылык. Онон бу манан эбиэппин сэминээйдибин. Бу Success Night диэтинэн түүн Түүҥҥү аһылык бу. Онон утуйа барыам иннинэ чаас аҥаара баарынан аһыыбын уонна бараммын түргэн баҕайытык сытан бараммын спокойно утуйан хаалабын. Түүн уһуктубакка утуйабын, атаҕым иҥиирэ тардыбат. Если хаһан эрэ атаҕым иҥиирэ тардар буоллаҕына билигин тардыбат. Туалеттыын турбаппын, онон спокойно сарсыарда сынньанан уубун ханан турабын. Наһаа үчүгэй продукция. Бу биһиги продукцияларбыт маннык мягкай туохтарга, стиктарга кутулла сылдьаллар. Манна 20 миллилитр жидкай убаҕас формула. Онон түргэн баайдык клеткаларбытыгар тиийэр, айахпытыгар уже всасывайся гынан барар. Манна витаминнэр, микро-макроэлеменнэр. Үс амтан баар манна. Казахстанский шоколад, лайм уонна туох натуральный мас амтана. Наһаа үчүгэй минньигэс баҕайы. Уонна буоллаҕына мин бу аһылыгы аһааммын результатым диэн үс киилэни бырахтым. Уоппускаҕа олороммун 70 киилэ буолбутум, билигин төттөрү 67, 66 аҥаар киилэ буоллум. Онон наһаа үөрэбин. Так, аһылык бу аһылык аһаан хаалаан эрдэхпинэн тобугум ыйдын хаалаабыта. Ото били обострение буолар сорохторго ол миэхэ тобугум ханан эрэ кыралаан ыйдьар этэ, ол иһин ыйдьан хаалаабыта буолуо. Ол ыйдьан баран хайдах эрэ постепенно били сүтэн хаалбыта, ону өйдөөбөккө да хаалбыт. Сарсыарда аайы зарядка оҥоробун, ол бастаан оҥорон хаалыырбар хайдах эрэ ыйдьар этэ, онтон постепенно сүтэн хаалбыт. Онон результаттар үчүгэйдэр, ырдым диэххэ, сүһүөҕүм ыарыыта сүттэ, түүн спокойно утуйабын, сарсыарда сынньанан турабын, настроениелаах турабын, үлэбэр үөрэ-көтө барабын, настроениелаах сылдьабын, киэһэ утуйуохпар ыла энергиялаахпын. Онон барыгытын ыҥырабын, тускутугар туһаныҥ диэн биһиги аһылыкпытын кытта билсиҥ, биһиги продукцияларбытын кытта билсиҥ. Биһиэхэ бу клеточное питание эрэ буолбакка, фитоаптекалаахпыт, онно эмиэ тоҕус продукциялаахпыт. Ону кытта билсиһиҥ диэммин ыҥырабын, доруобуйаҕытын тупсарыҥ. Ким доруобай ол дьоллоох, онон доруобай, дьоллоох олохтонуҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын.